Atate Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani komanso kulemekezani chifukwa chikondi chanu ndi ukulu wanu. Zikomo Yehova chifukwa cha zabwino zonse zimene matichitira tsiku ndi tsiku. Tikuyamikani Yehova chifukwa cha nthawi imene mwalola kuti timve mawu anu pamene tili mnyengo iyi ya Christmas. Tithandizireni pamene tikuona za Yohane Mbatizi amene anatumizidwa patsogolo pa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ntchito yake inali yotani, anachoka kotani, nyengo yake inali yotani. Utithandizire tonse komanso kukhululukira machimo athu ife tonse ndi kutikonza komanso kutiyeretsa ndi mwazi wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Mulemekezeke, mutamandike lero ndi nthawi zosatha. Amen. Tiyimirira tiyimbe Salimo 118 mavesi 3 oyambirirawa. Yamikani Yehovayo, pakuti ndiye wabwino, chifundo chake chosatha, anenelatu Israeli, kutawira kwa Yehova, kukoma koposa mutu, kutawira kwa Yehova, kukoma koposa mutu. Inde anenelatu tsono nyumbayo ya Aaroni, kuti chifundo chakecho chosatha anenelatu, kutawira kwa Yehova, kukoma koposa mutu, kutawira kwa Yehova, kukoma koposa mutu. Iwo akuopa Yehova, chifundo chake chosatha, mene ndinasautsika, ndinayitanira tupa, kutawira kwa Yehova, kukoma koposa mutu, kutawira kwa Yehova, kukoma koposa mutu. Karibasi. Luka chapter 1 kuyambira verse yake ya 5 kukalekeza 25 ndi ndime imene tikhale tikuyiunika madzulo ano. Ndipo ndiyamba kuwerenga pa verse yake ya 5. Luka chapter 1 verse 5. M'masiku a Herode, mfumu ya Yudeya, kunali munthu wansembe dzina lake Zakariya, wa gulu la ansembe la Abiya, ndi mkazi wake wa ana akazi a fuko la Aaroni dzina lake Elizabeti. Ndipo onse awiri anali olungama mtima pamaso pa Mulungu, namayendabe m'malamulo wonse ndi zoyikika za Ambuye osachimwa. Ndipo analibe mwana popeza Elizabeti anali wowuma, ndipo onse awiri anakalamba. Ndipo panali pakuchita iye ntchito yakupereka nsembe mdongosolo la gulu lake pamaso pa Mulungu, monga mwa machitidwe yakupereka nsembe adamgwera maere akufukiza zonunkhira polowa iye mkachisi wa Ambuye. Ndipo khamu lonse la anthu linali kupemphera kunja nthawi ya zonunkhira. Ndipo anamuonekera iye mngelo wa Ambuye
nayimirira kudzanja lamanja la guwa lansembe la zonunkhira. Ndipo Zakariya anadabwa pamene anamuona, ndipo mantha anamugwira. Koma mngelo anati kwa iye, usaope Zakariya, chifukwa kuti lamveka pemphero lako, ndipo mkazi wako Elizabeti adzakubalira mwana wamwamuna, ndipo udzamutcha dzina lake Yohane. Ndipo udzakhala nako kukondwera ndi msangalalo, ndipo anthu ambiri adzakondwera pakubadwa kwake, pakuti iye adzakhala wamkulu pamaso pa Ambuye, ndipo sadzamwa konse vinyo kapena kachasu, nadzazidwa ndi Mzimu Woyera kuyambira asanabadwe. Ndipo iye adzatembenuzira ana a Israeli ambiri kwa Ambuye Mulungu wawo, ndipo adzamutsogolera iye ndi mzimu ndi mphamvu ya Eliya, kutembenuzira mitima ya atate kwa ana awo ndi osamvera, kuti atsate nzeru ya olungama mtima, kukonzeratu Ambuye anthu okonzeka. Ndipo Zakariya anati kwa mngelo, ndidzadziwitsa ichi ndi chiyani? Pakuti ndine nkhalamba, ndipo zaka zake za mkazi wanga zachuluka. Ndipo mngelo anayankha nati kwa iye, ine ndine Gabrieli, woyimirira pamaso pa Mulungu, ndipo ndinatumidwa kwa iwe kudzalankhula nawe ndi kuwuza iwe uthenga uwu wabwino. Ndipo taona, udzakhala wotonthola ndi osakhoza kulankhula kufikira tsiku limene zidzachitika izi, popeza kuti sunakhulupirira mawu anga amene adzakwanitsidwa pa nyengo yake. Ndipo anthu anali kulindira Zakariya, nazizwa ndi kuchedwa kwake mkachisimo. Koma mmene iye anatulukamo, sanatha kulankhula nawo. Ndipo anazindikira kuti iye adaona masomphenya mkachisimo. Ndipo iye anali kukodola iwo, nakhalabe osalankhula. Ndipo kunali pamene masiku a utumiki wake anamalizidwa, anamuka ku nyumba kwake. Ndipo atatha masiku awa, Elizabeti mkazi wake anayima nadzibisa miyezi 5 nati, Ambuye wandichitira chotero masiku omwe iye anandipenyera, kuchotsa manyazi anga pakati pa anthu. Amen. Nkhani imene tikhale tikuwunikapo tsiku la lero ndi nkhani imeneyi imene tawerenga za Yohane, makolo ake, komanso kubadwa kwake, kuti kodi chinachitika nchiyani kuti ifike nthawi ngati imeneyi. Tikafika mnyengo ino imene ndi nyengo ya Krismasi, aliyense ndithu amakonzekera mosiyanasiyana mmene iyeyo angathere. Ena mwina timakonzekera kugula zovala zabwino zoti tidzatchene tsiku la Krismasiyo. Kukumbuka tili ana, chinthu chimene timakhala tikukondwerera kwambiri kuyembekezera kuti makolo atigulira kachovala kanyuwani tsiku la Krismasi limeneyi. Ndiye makhala kukonzekera kosiyanasiyana tisanafike nthawi ngati imeneyi. Chimene tikuona apa ndi kukonzekeranso kwa kubwera kwake kwa Ambuye Yesu Khristu. Sikuti Ambuye anangobwera ndi ayi, panali zochitika zosiyanasiyana. Ndipo kukonzekera koyambirira kumene tikukuona apa ndi kuti Mulungu akufuna kutuma wina abwere patsogolo pa Ambuye wathu Yesu Khristu. Yohane anali oti ananenedwa kale tikawerenga ku buku la Yesaya ku chapter 40, pamene akuti ndidzatumiza munthu patsogolo pako kuti adzaongole njira, amene mudatenga PK kapena mudaphunzirako PK. Imakhala lesson yabwino kwambiri nthawi imeneyi. Ndiye Yohane iye anali ngati wobwera patsogolo pa Ambuye wathu Yesu Khristu, odzalalikira uthenga wabwino, odzakonzekeretsa njira ya Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo lero lino titha kuyang'ananso pa zimene iye anachita monga mmene zalembedwera mu buku limeneli la Luka chapter 1 verse yake ya 5 kukalekeza 25. Ndiye zinthu zimene tikufuna titaonako pa nthawi inoyi koyambirira za kubadwa kwa Yohane, kubadwa
kwa otsogola pa Mbuye wathu Yesu Khristu, tifuna tione kuti kodi adabadwira kwa ndani, adabadwira malo otani, za mngelo amene adatumizidwa, uthenga umene mngelo adabweretsa, komanso kuti kodi Zakariya adazilandira motani uthenga umene udabwera kwa iye. Ndipo poyambirira tione kulengezedwa kumene kukubwera kukhudzana ndi kubadwa kwake kwa Yohane. Taona nkhani ya Zakariya komanso mkazi wake Elizabeti, zinthu ziwiri zimene Baibulo latitsimikizira kwakukulu ndi zakuti chinthu choyambirira anthu awa anali olungama. Chimene atitsimikizira ndithu. Iwo anali olungama pamaso pake pa Mulungu, nayenda molunjika motsatira malamulo ake komanso zintchito zake. Ndiye mwina tikhoza madzifunsa kumati kodi akati iwowo anali olungama zikutanthauza chiyani? Kodi analibetu tchimo olo limodzi kapena zikutanthauza chiyani? Baibulo likakamba za munthu olungama sizikukamba za munthu oti alibetu tchimo iyayi. Likakamba za munthu olungama ndi munthu amene amakhulupirira Ambuye Mulungu, ndipo akachimwa amabwerera ndi kulapa ndi kugonja maso ake pa Mulungu. Chimenechi ndi chimene Baibulo limakamba kapena kufotokozera ndi kutsimikizira tikakamba za munthu wolungama. Chimene choti inu ndine lero lino ngati tili ndi Yesu Khristu titha kudzitchula kuti ife ndife olungama, chifukwa Mulungu satiwerengeranso mphulupulu zathu, anatikhululukira kudzera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ichi chimene anali Zakariya komanso mkazi wake Elizabeti. Chinthu chachiwiri chimene akutifotokozera makamaka za Elizabeti ndi chakuti Elizabeti anali opanda mwana, analibe kuthekera kuti akhoza kukhala ndi mwana. Ndiye mwina lero lino tithoziona ngati zinthu zopepuka kuti alibe mwana, koma mwina amene takhalitsa makamaka mibado yakaleyo, ukakhala mmudzi ukakhala opanda mwana chimakhala chinthu chotani? Chimakhala chinthu chachitoso, chimakhala chinthu chosakondweretsa. Umaoneka ngati kuti iweyo ndiwe munthu otembereredwa zedi. Ndi mmenenso zidalili nthawi iyi imene Yohane akubadwa. Makolo ake akhala moyo wawo wonse osakhala ndi mwana wina aliyense. Ndiye chinali chinthu choti chinali chiyeso kwa iwo, komanso moyo wawo wauzimu chinali ngati chinthu chimene chinali chokhumudwitsa, komanso kubweretsa chitonzo pakati pa azimayi ena. Ukakhala pakati pa azimayi ena ulibe ana, umaoneka ngati munthu wopanda mwana. Komanso likakamba pa m'bado wa Yuda, timakamba kuti aliyense amakhala kuyembekezera kuti kudzabwera mbewu, kudzabwera Mesiya. Koma ngati ulibe mwana, sukanatheka kuti ukhale pa listi yoti mwina mbewu imene ikudzadzera kwa iweyo, chifukwa choti ulibe mwana. Ndiye titha kuona kuti zinali zinthu zovuta kwambiri pa nthawi imeneyi. Chifukwa chake tikati tionenso Abrahamu analinso ngati ndi vuto lomwelo. Mulungu akubweretsa chozizwa ichi, akuwauza chifukwa chake chidamuvuta kwambiriso Zakariya kuti akhulupirire. Kuti zoona tandipatsani chizindikiro zidzachitika izi chifukwa chiyani? Zakariya ndi Elizabeti anali okhulupirira Mulungu ngakhale anali kudutsa mchitonzo choterechi. Chifukwa chake kawirikawiri timakamba kunena kuti pamene munthu akudutsa mu zopsinja zina zilizonse sizikutanthauza kuti iyeyo ndi wochimwitsitsa. Ayi, awa anali olungama, koma kupezeka kuti alibe chani mwana. Mulungu anazilola zimenezi ndi cholinga. Chisomo chake cha Mulungu chimatithandizira kuti tidutse nyengo ngati zoterezi. Zikafika nyengo zosautsa zimatipangitsanso ife tiyandikire chifupi ndi Yesu Khristu, tiyandikire ku mawu ake, kupemphero, komanso kuona madalitso amene Mulungu anatipatsa kale. Chifukwa Mulungu amatipatsa madalitso ambirimbiri, ndipo sitinganene kuti tilibe ndi dalitso lomodzi omwe ochokera kwa Mulungu. Ayi, ndiye tili kunama. So umu ndimene zinalili pa nthawi imene Zakariya akulandira uthenga umenewu wakuti adzakhala ndi mwana.
chinthu chachiwiri tikufuna tione za malo amene uthenga umenewu udabwerera. Poyamba taona kuti Zakariya anali wansembe, ndipo iyi inali nthawi yake imene anali kukatumikira kukachisi, chimene chinali chinthu chopambana kwambiri pakati pa ana Israeli. Amene amakondowerenga za manambala amati mwina pa nthawi imeneyi ansembe okha analipo pafupifupi 20,000. Nde mwino makhala kuti ukapezeka mwayoko ndi omwewo basi mpaka udzafa. Nanga muganize ziyende anthu osewa 20,000 iwe zidzakufika sole uli moyo. So amazigawa m'masabata osiyana-siyana. Mwina ena achita sabata ino, ena achita sabata iyo, malingana ndi magulu timene tidagawidwa ta ansembe, magulu 24 amene anakhazikitsidwira. Ndipo gulu ilonse mwina limakhala anthu 800 kapena kuposera pamenepo. Ndiye chifukwa ichi chinali chinthu chopambana kwambiri kuti asankhidwe ndi kukatumikira komanso kupereka nsembe pamaso pake pa Mulungu. Uthenga uwu ukubwera pa nthawi imene iye anali kutumikira mu kachisi. Mulungu nampatsa uthenganso wopambana kudzera mwa mngelo uyu. So za mngelo amene akubwera kudzapereka uthenga umene uwu, aona mngelo akuyima pamwamba pa guwa, ndipo timaona kuti nthawi ndi nthawi pamene mngelo abwera ndiye kuti pali china chake chimene Mulungu akufuna aonetsere. M'Baibulo pamene angelo abwera ndiye pali chinthu china chake chopambana kwambiri. Mwachitsanzo titha kukumbukira kuti pamene Adamu ndi Hava amatulutsidwa munda mwa Edeni muja, panali angelo anatseka njira kuti asaloweso. Chinthu choyambirira chimene tikuchiona chino. Kachiwiri pamene malamulo 10 aja akuperekedwa kwa ana Israeli, panali angelo kutanthauza kuti inali nthawi yofunikira komanso yopambana kwambiri. Komanso pamene Ambuye wathu Yesu Khristu amabadwa tinaonanso za angelo. Ndipo pamene anali kulowa mu chiyeso chake chija pakupezekanso angelo amene adadzamulimbikitsa. Ngakhale pakuuka kwake tikuvanso za chani? Angelo amene adabwera kudzawuza aja kumanda kuja kuti inu mukuyang'ana mukudikira chiyani. Ndiye tikuona kuti kubwera kwa mngelo Gabrieli nthawi iyi kukusonyezera kuti pali chinthu china chake chopambana chodabwitsa chimene chikuyenera kuchitika. Sangangobwera popanda tanthauzo lenene. Ndiye mu mbiri ya chipulumutso cha ana a Israeli chilipo chimene Mulungu akufuna aonetsere. Chifukwa chake Zakariya adavutika kwambiri mu mtima. Mngelo uyu akubwera nthawi ino chifukwa chani? Okay? Chinthu china tikumbukirenso kuti kuchokera pa kulemba kwake kwa Malaki ndi kuonekera kwa mngelo kwa Zakariya panadutsa zaka zingati? 400. Ndiye Mulungu analotisana yankhulenso kwa anthu awawo kwa zaka 400. Ndiye Zakariya kungofika mukachisi kuweze kuti akuona mngelo. Mutakhala inuyo mungatani? Chithoka chinthu chochititsa mantha? Nchiyani chimene chikuchitika? Ndi zimene zinamuonekeranso Zakariya. Ndiye uthenga umene ukubwera taona za nthawi imene inali ngati yachete popanda mawu ochokera kwa Mulungu, zaka 400 zadutsa ndeke nako kungobwera mngelo akuyankhula ndi Zakariya. Mulungu akuonetsera kuti chilipo china chimene akufuna kuchita pa nyengo imeneyi. Komanso chinthu chachiwiri pa uthenga umene uwu sikuti wangobwera chabe ayi, koma tikuonanso kuti akuti anali ngati mapemphero amene anali kupemphera ayankhidwa. Zakariya anali kupempherera mwana kwa nthawi yayitali, ndipo Mulungu akuyankha tsopano kuti iwo akhala ndi mwana mnyengo yawo ali akuluakulu monga Abrahamu ndi Sara. Ndiye unali uthenga wabwino kwambiri kwa iwo olotakhala kwa inu kuti mwina mwadikirira kwa nthawi yayitali kenako Mulungu akulonjeza kuti kubwera mwana. Komanso chinthu chachiwiri sakulonjeza mwana chabe
koma akulonjeza mpulumutsi. Pamene Zakariya anali kutumikira mkachisi, chimene anali kuchita pamene paja ndi kuyimira pakati pa anthu a Mulungu ndi Mulungu, kupereka nsembe zimene gawo limodzi linali kuyembekezera kubwera kwa Mesiya, mpulumutsi amene adzapereka nsembe ndipo sidzabwerezedwanso. Nsembe izi zimachitika imene akupanga Zakariya. Komano pa dongosolo lake la Mulungu, pamene kwabwera Mesiya ndiye kuti sikudzachitikanso nsembe ina iliyonse. Chifukwa chake Mulungu anayankhanso pemphero la anthu a Israeli pamene anali kuyembekezera kubwera kwa Mesiya. Chifukwa chake tikuona kuti mwana uyu amene akubadwayo, Yohaneyu, si mwana wachibwanabwana kapena amene tingamuyelekeze ndi wina aliyense, koma ndi mwana amene wasankhidwa mwapaderadera ndipo wapatulidwa ndi Mulungu kuti akagwire ntchito yokonzekeretsa anthu kubwera kwake kwa Yesu Khristu. Chifukwa chake pakubadwa kwake, inke m'Baibulo munthu amene timawerengapo kuti anali ndi Mzimu Woyera kuchokera ali mwana wakhanda, ali m'mimba mwa mayi wake, ndeti ndi Yohane yekha, kupatula Ambuye Yesu Khristu. Of course Ambuye Yesu tikhoza wayika m'gawo lino, komano pa anthu ngati mmene tilili ife, ndeti ndi Yohane yekha amene Baibulo limatifotokozera kuti kuchokera nthawi imene anali mwana anali ndi Mzimu Woyera. Chifukwa chake iyeyo akunenedwa kuti ngati kubwera kwa Eliya adzakhala ngati Eliya, chifukwa choti akubweretsa chipulumutso komanso chiweruzo nthawi yomweyo, akuonetsera mbali ziwiri. Chifukwa chake tikaona uthenga wake uchamati lapani kapena muononge, ufumu wa Mulungu atani wayandika. Ndiye Samueli tikumbukiranso kuti anali ngati oweruza omaliza. Samuel anali oweruza omaliza asadayambe kubwera mafumu, ndeti ndimene alilinso ngati Yohane kukonzekeretsa kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Samuel anali kukonzekeretsa kubwera kwa mfumu yoyamba ya Israeli, ndipo Yohane akukonzekeretsa kubwera kwa mfumu ya mafumu ya dziko lonse lapansi, amene adzagwiritsidwa ntchito mopambana kwakukulu. Komanso sitikuona chinthu chokhacho, tikuona kuti ngati kunali mlaliki amene anatsitsimutsa anthu kwambiri, anali Yohane. Ndikokhacho dabwitsede kumati ananjoka, zingatheke bwanji kuti akhale wotsitsimutsa anthu kwambiri. Tikawerenga vesi yake ya 16 akuti iye adzatembenuza ana a Israeli ambiri kuti abwerere kwa ndani kodi? Kwa Ambuye, kwa Mulungu. Iyi ndi ntchito imene inali ngati yotsitsimutsa miyoyo ya anthu kuti abwerere ku zonse zimene anali kuchita, kusiya mphulupulu zawo, kusiya njira zawo zosayenera ndi kubwera kwa Ambuye molapa komanso modzichepetsa, akukonzekeretsa anthu kubwera kwake kwa Yesu Khristu. Tikawerenga ku Marko chapter 1 vesi yake ya 4, kumeneko akutifotokozera kuti Yohane anaonekera nabatiza anthu mchipululu muja, nanenera za ubatizo wakulapa kuti akhululukidwe machimo awo. Chimenechi nchimene Yohane anabwerera kwambiri. Faka anthu ambiri akamakamba za ubatizo wa Yohane ndi ubatizo umene timachita lero amasiyanitsa. Chifukwa ubatizo umene amachita Yohane unali ngati ubatizo wakulapa, pamene ubatizo umene timachita lero ndi ubatizo wakufanizidwa ndi Yesu Khristu. Ndi zinthu ziwiri zosiyana. Kuonjezera pamene popo, Yohaneyu akubwera kutsogolera kudzakoza njira ya Ambuye wathu Yesu Khristu. Ichi ndiye chinthu chopambana kwambiri pa utumiki wake. Iyeyu anadza kutsogozedwa mwa mzimu komanso mwa mphamvu ya Eliya kuti akatembenuze mitima ya ana kwa atate awo, komanso iwo amene ndi osamvera kuti akabwere nadziwa nzeru yake ya Mulungu. Chimenechi ndiye tikuchiona kwakukulu pa utumiki wake. Ndipo nkhani ya Eliyayo, ophunzira a Yesu Khristu anali kufunsa kuti Ambuye manena kuti kudzabwera Eliya, mawu amanena choncho kuti Eliya adzabwera patsogolo.
ndi anawuza kuti inde Eliya adata ndithu adabwera, koma simudamuzindikire, mudamuchita iye china chilichonse imene mukanati. Amakamba za ndani? Za Yohane. Kuti anadza Yohane mwa mzimu wa Eliya kudzakonzekeretsa anthu, koma anthu sanamuzindikire, anamupha mpaka kumudula mutu. Ndiye Mulungu anautsa Eliya kuti abweretse ana a Israeli kwa iye, komanso pano tikuona kuti Yohane akubwera kudzachita ntchito yomweyo. Ana a Israeli abwerere kwa Mulungu, komanso mfumu yawo Ambuye wathu Yesu Khristu. Tikawerenga ku buku la Malaki chapter 4, kumeneko Ambuye akulonjeza za kubwera kwa Mesiya, amene monga Eliya adzaonekera patsogolo, komanso adzatsogolera anthu m'njira ya chiyero. Chipangano chakale chikutha ndi lonjezo la wotsogolera Ambuye wathu Yesu Khristu, ndipo chipangano chatsopano chikuyamba ndi kubadwa kwa wotsogolera amene ndi Yohane Mbatizi, Eliya wa lero. Ndiye mwina funso limene nadzafunsanso dzulo lija pamene timakamba nkhani ya kubwera kwake kwa Ambuye Yesu Khristu koyambako, cholinga chake ifeyo ndikuti kutikonzekeretsenso kubwera kwake kwachiwiri. Chifukwa ngati sitingathe kukonzekeretsedwa bwino pa kubwera kwake kwachiwiri, ndiye tidzakhala anthu amanyazi kwambiri. Pamene tikukamba za kubwera koyamba kwa Yesu Khristu, si nyengo yoti tingokondwerera nkuchita zimene zingathekezo, kaya tikhala kudya motani, kaya tivala zotani, koma kodi mitima yathu yakonzekeretsedwa motani pa kubwera kwake kwachiwiri kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Yesu Khristu atabwera koyamba, panali anthu ena amene sanakonzekere, amene sanali wokonzekera kuti amulandire. Mwachitsanzo ngati Afarisi, amene iwowo chimene amadziwa ndi kutsutsana naye Yesu Khristu. Analibe mtima wofuna kumulandira, sanamvere uthenga umene Yohane Mbatizi analalikira, ndipo anachitaya chipulumutso chimene Yesu Khristu anabwerera. Akamadzabweranso kachiwiri Yesu Khristu, mwachisoni ena adzakhala ndithu oti sadakonzekeretsedwe ndithu, koma sizuyena kuti mukhale inu ndi ine amene lero lino tikumamva uthenga pafupifupi nthawi ndi nthawi, tsiku ndi tsiku. Tisataye nyengo iyi. Nyengo iyi ikhale yoti ngati ifeyo sindife ophunzira ake a Yesu, tikhale ophunzira ake. Ngati ifeyo sitidamudziwe Yesu, tikhale oti tamuzindikira ndi kumkhulupirira. Ndiye pomalizira tione kodi Zakariya anawulandira bwanji uthenga umene. Anawulandira bwanji uthenga umene. Mwina ene tikhoma peza anakondwera nawo kwambiri. Ndi uthenga wokondweretsa. Unokuzora bwanji sana kondwera nawo. Bwanji akukayikaso. Bwanji akufuna kuti aonetsedwe chizindikiro china. Munthu wina aliyense wa dziko lino lapansi amakhala ndi chofoka chake ndithu. Nyengo zokayikirazo zimabwera ndithu kwa ife. Mwina zimene Mulungu atilonjeza m'mawu ake, koma mwina timakhala ndithu okayika ndithu. Kuti Mulungu atalonjeza disi kapena timafuna ndithu tipezeti njira lina kuti tikhale ngati tatsimikizira zimene sizo. Koma si bwino kuti tizikhala tikukayikira zimene Mulungu watifotokozera, zimene Mulungu walonjeza. Zinthu zimene tinayenera kuzidziwako kwambiri, makamaka pa nyengo ino imene ndi ya Christmas, kodi Mulungu adalonjeza zotani zimene ifeyo mwina tikukanika kukhulupirira. Aliyense akuyenera atakhala adzifufuze yekha. Zakariya sanakhulupirire, chinachitika nchiyani? Anampanga kuti asayankhulenso mpaka nakubadwa kwa mwana. Ndiye mutha kuzindikira ndeli miyezi ngati miyezi 9 osayankhulanso. Kutaya chikhulupiriro pa Mulungu si chinthu chabwino ya. Mulungu atha kutipatsa kachiweruzo kang'ono ngati mmene zidachitikiramo. Pakanali nthu kachiweruzo ndithu osati kwa iye yekhayo, komanso mwina zinali kuonetsera kwa mtundu wonse wa Israeli kuti anali anthu osakhulupirira
mwina kwa zaka zimenezi zaka 400 zimene Mulungu anakhala chete, anthu amaona kuti so sizi Mulungu ndati hazaraniso tadzatiyankhulaso. Ndiye Mulungu akuonetsera kuti iyeyo tikuyenera tikhale ndi chikhulupiriro mwa iye nthawi zonse. Mulungu atithandize pamene tikuona komanso kulingalira mawu amenewa. Pomalizira penipeni zinthu zimene tingathe kuphunzirako kapena kutenga kuchokera pa nkhani imeneyi pamene Yohane M'batizi akufotokozeredwa kuti abadwa ngati wotsogolera patsogolo pa Ambuye wathu Yesu Khristu. Kubwera kwake kuzitikumbutsa kunena kuti Yesu Khristu adzabweranso kachiwiri, ndipo ife tikuyenera tikhale okonzekeretsedwa ndithu nthawi zonse. Sitikuyeneranso dikira wina, sikuti winanso adzabwera odzakonzekeretsa anthu kubwera kwachiwiri kwa Yesu ayi. Chifukwa pali bodza limene limayenda kwambiri makamaka azathu a believer. Mwina mudavako a Bible believer amakonda kukamba kunena kuti Branham akukhala ngati otsogolera kubwera kwake kwachiwiri kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndi zinthu zomvetsa chisoni, chifukwa amamutenga Branham uja kuti akhale ngati Yohane, kuti Yohane adabwera kudzakonzekeretsa anthu kubwera koyamba kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Branham akubwera kudzakonzekeretsa anthu kubwera kwachiwiri kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Bodza. Eliya wenyewe amaforokoza so ninaza forokoza dabe muntu vere mo bela bwina baba. Kuti Eliya anomutenga so ena kuti adzabweraso. Ye Eliya wenyewe Inde. Kudzapanga so ngati mada apangira kumbuyo. Koma Eliya tikaona za Eliya kuti adzabwera sakukamba kuti Eliyayo adzabweranso ya, koma uyu kubwera kwa Yohaneku ndiye Eliyayo amene adalonjezedwa. Ndiye tisamale kwambiri kuti tisamakhale anthu oti tidikirenso wina adzatikonzekeretsa kubwera kwachiwiri kwa Ambuye Yesu ayi. Adabwera Yohane anagwira ntchito yokonzekeretsa kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ndipo ife chimene tikuyenera tichitike ndi kukonzekera kubwera kwake kwachiwiri. Kukonzekera kwake ndi kulapa, kukhulupirira, komanso kumutsatira iye nthawi zonse. Zimenezi ndi zimene tikuyenera tizichite: tilape, timkhulupirire, komanso kumutsatira nthawi zonse. Kachiwiri, tikawerenga za nkhani imeneyi timakumbutsidwanso kuti ifenso tikuyenera tichite utumiki monga amene adachitira Yohane. Yohane anabwera kumalozera anthu kwa Yesu Khristu, samadzilozera kwa iye yekha. Tikumbukire olo anthu atayamba kumufunsa, kodi iweyo ndiwe Mesiyayo? Kodi iweyo ndiwe mpulumutsi wolonjezedwayo? Akuti si, akubwera wina amene ngakhale nthambo za sapato zake sindingathe kutani maso. Ndiye ifenso pa zochita zathu pa utumiki athu tili ndi mayitanidwe amenewa oti tilozere ena kwa Yesu, tilozere anthu kwa Yesu, chifukwa kwa Yesu Khristu ndiye kuli moyo komanso chipulumutso nthawi zonse. Amen. Tipemphere. Oyera Yehova Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani chifukwa cha nthawi ino. Zikomo Yehova kuti taona za Yohane M'batizi, uthenga wa kubadwa kwake kufotokozeredwa kwa makolo ake Zakariya komanso Elizabeti, komanso kusowekera kwa chikhulupiriro chawo pa nyengo imeneyi. Tithandizireni Yehova kuti pamene timva mawu anu tisakhale anthu okayika, koma tikakhulupirire chimene inu mutifotokozera. Ndipo mzonse Yehova tingopempha kuti tikalozere ena kwa Yesu Khristu, komanso chipulumutso chake ndi moyo wake umene atipatsa ngati timkhulupirira. Mutidalitse tonse, ndipo pamene tikubwerera tingopempha chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale ndife tonse lero ndi nthawi zosatha. Amen.